Sound check. Mayap a gatpanapun pu. Pangadyan tayu pu ngeni nobenang panalangin kang Santa Monica, kaniti pung kalimang aldo ning kekatamu pung pamagsadya kang Santa Monica, king kapiestan nang Santa Monica. Talakad tamu pu. Busnan mu wari pu ding labi ku. At siwala ku ing makayubung buri. O Dios ku, sumaup ka pu kanaku. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man. Kapanisian, itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ning kayapan, Ibpa ning pakalulu, Ginu ning sablang tula, ikang sasalpantayanan ku king mabilug kung pusu, ikang panaligan ku at paninasan king sablang panganib at kalipitan ku. At ika naman ing palsintan ku ketang anggang agyu na ning pakakalulung lelangan mu. Antimo akung e sukat marap king kakamal-kamalan mung katasan, uli ning dakal kung kasalanan a makasumami karing mal a mata mu, makasakap ku karing mal a bitis mu, ani kung sisising manyawad pakalulu ampong patawad king sabla kung kasalanan. Uling balu kung matalastas king ika kapilan man, e me isakwil ing pusung sisisi at magpakumbaba, at uling balu ku naman ping ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mu ding pakakalulung makasalanan a e mangaintuliran, uli ning kelang dang lub at kapaliwasan. Antimo ing pamagkalam mu kang Patricio at Agustin, a asawa't anak nang Santa Monica. Alang-alang king masapsap a keduanan na keka, at alang-alang naman king dakal a luang bibu na king uli ra. Magdalita ka, Jesus a Ginu ku, pagkalam mu sa kaku ing patawad king sabla kung kasalanan a aduan ku keka kaniting nobena, king pamamilatan na ning Indu kung Santa Monica pagsantungan ku. Ampat ing sabla kung kabalatungan at kasalanan a milabas king maragul a kababan lub, panyawad ku ngan tawad keka, at ngaku king sisisian ku, misan at makalilibu ing pamikasala ku keka. At atantu kung matibe, e na miyuman mikasala king kasaupan na ning kekang mal a grasya. Pagkalam mu sa kaku ing pamagparating susuyu keka, angga king kamatayan ku, ing pamakikasi keka at king mal mung grasya. Akalman da kang akit ampong nabangnan ke yan king ligaya, kayabe ning Dios Ibpa't Espiritu, mangga king alang angga. Yan nasa. Panalangin aldo-aldo kang Santa Monica. Itangan pu. Maligayang patulunan ding indu, o Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesiang i San Agustin. Ining maimuming pamagdebosyun, daraun ku keka, iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mingawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. O maligayang Santa, ampat ika, balu mung penibalan ing pibale-bale mu at katubale pa king e kalaru mung pamanyapat king kabanalan. At ayamwit mu naman ing sinta nang Patriciong sadyang palpimua king ganaka mu, kamun lub at kapibabatan. At i Agustin naman, apanaku mya naman a lub king lugud mu, pamanalangin, lua't pamagpenitensya. Inya sa't pigmulalan de ding meto balayan ing pibale-bale mu, uli ning karatunan at pamiaga-aga yu. At uli na naman ning masampat mung pamanaral karing katubale mu. Magdatila ka, malugud ming indu, balikdan mu naman sa ding pibale-bale mi at katubale. Ba na ke mamung dumatun at mikakasundu, at e sa ngan mayuman itang karatunan a masakit nang penabilin kekata ning Ginu tang Jesucristo. Ya pin itang karatunan a pepakit mu kekami king pibale-bale mu. Panyawad mu ke sa ketang ganakang bininyagan a bina ming kaminisilan king bie iti. Kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Jesus, kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalung-lalu na kanitang pamanaral karing anak, a anti king mangalatilap at malalagwa lang amuyutan. Inya pin mo ing demonyo, pisasakitan nong siran. Daptan mu sa king e la mawawili king kaparangalan a kapadang bina ring kayanakan. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ting upayang king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-abe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe-abe yu ngeni, ika ning asawa mu at anak. At kanita ita ngan, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Yanasa. Panalangin king kalimang aldo. Kapibabatan nang Santa Monica. Ita ngan pu. Maligayang Indu at santungan ming Santa Monica, uli na wari nitang kapibabatan mung alang sumbat-sumbat, inyang piyakuan mu ing kabugnutan, kapalpimuan, at karinatan ning asawa mung i Patricio. At inyang akit na kang maratun a lub a e bulad-bulad king sablang kasakitan a depatan na keka, ba na sang ayaliguat ing karatunan ning isip mu, mibule-bule yang manene. Akilala na ing kasalpantayanan ding bininyagan. Inawad na ing grasya ning Santo Bautismo at pepabinyag ya pin. Pagamu-amu mi keka, king panyawad mu ke sa king Dios, kaniting masampat a kabanalan a binang kaministilan kekami king bie iti, ba ming apiyaku ing katalabiran at kasungitan ning parang tau, at anabangnan mi sa ing anggang kasakitan a miras keke king bie a iti. Magdalita ka sa, Indung malugud, pakirasan mu sa keke ing grasyang itinan, pati na ing aduan mi keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makakayap naman kekami. Yanasa. Ngeni pu king katahimikan sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Apung Monik. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ding manalig keka. Ampat king pakalulu mu, limusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik ning anak dang i San Agustin. Pagkalam mu sa kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, kambe mung mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu saguli. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan pasibayu. Kaniti pung kalimang aldo ning kekatang pung nobena misa kang Santa Monica, susundu taya pu ing pamigunam king karing birtud at kikilalanan pamangilala king kekatang pung patulunan balen i Santa Monica. At kaniti pung aldo ing midake pu king keyang pamigunam, nung makananu ning akakit ing birtud nang Santa Monica at king keyang bie. Pakilala ke pu kekayu, ing mapagal pu patingapun, uli na pu kanya pung Ministry on Service, i Kuya Ian Bondoc. Palakpakan tayo. Mayap at magrasyang gatpanapun pu kekatamu ngan. Minsan pu, kapag-isipan ke ing meging bie nang Santa Monica, lalu ku pung maantig king matatag nang pamagtiwala king Dios. King makabang panaun a pamangadi na para king pamagbalik nang lub king keyang anak i San Agustin. Kahit balamu alang pamagbayu. King kilub ning makabang pamaninaya, karing luha, ampo pa karing pagsubuk, ali ya milako pag-asa king Dios. Pepakit na ing tune kasalpantayanan. Ali ya mu tungkul king pamaniniwala kapag akakit mu ing sagut. Bagkus, itang pamanyundu king pamagtiwala, kahit e mu akakit ing pamagbayu. Siguru pu ating mapilan keni na dintang na ating mabayat dadalan, ating pangadi na balamu malambat nang alang sagut. Ating pangarap na ditak-ditak nang mawawala. Or ating luha na ika mu ating Dios ing mikibalu. Pero ating taung king kasaysayan ning simbahan na malyaring magsabi kekatamu, e ka susuku, apin ya ini Santa Monica. Minsan kukutang ku, Lord, kapilan mu la sagutan ring kakung pangadi? Kapilan mu la pupakit ring kekang himala na malambat ku nang panayan? Malyaring ali na katamu ausan ning Dios na maging kalupa nang San Agustin. Pero ikatamu ngan, ausan na na midinan kasalpantayanan kalupa nang Santa Monica. Metung kasalpantayanan a biasang maninaya, kasalpantayanan na biasang magtiwala, at kasalpantayanan na biasang magsabing, Ginu, malyari na mu ing kekang kaburian, aliwa ing kaku. Pakatandanan tamu pu, atin yang paralan ning Dios na minsan ali tamu antindian. Bagkus paralan na ating lugud. Ing keyang planu, malyaring ali ya makaayun king kekatamung panaun o oras. Pero tiru na kaku ning bie nang Santa Monica, na ing himala ning Ginu, ali ya daratang king kakung oras ampong paralan. Kapag dintang ing aldo na balamu tahimik ing Dios, ganakan taya pu ing kekatamung patronang i Santa Monica. Kapag balamu malambat nang manaya, ganakan taya ing keyang pamagtiyaga. Kapag bisa na kang sumuku, ganakan taya ing Dios na kikilus kahit ali taya akakit. At metung aldo, kapag balikid tamu king bie tamu, asabi tamu pu, Ginu, ngeni ku pa lakwas isipan or antindian, bakit mu peburen ing milyari ngan ini? E mu ku likwan, sinadya mu ku mu king pekamalagu mung planu para kanaku. Sana tukyan taya kayalimbawanan i Santa Monica. Karing bawat kiak, midinan tamung pag-asa. Karing bawat paninayan, midinan tamung pamagtiaga. Karing bawat pagsubuk, manatili tamung matatag kasalpantayanan. Ali ku man pu sablang akit ing perpektung pamagserbisyu ku. Ating panaun na panamdaman ku na ing gagawan ku masyadung malati, na e ya sapat para makagawang pamagbayu. Nung kaya, peganaka na pu kakung Apung Santa Monica, na maski king metung a simpling panalangin, kapag binye meng mipnung tapat a kasalpantayanan, pwede yang maging bahagi king mas malawak pang plano ning Dios. King kekatamu pung misyun king bie, malyaring makatupa tamung taung magkasakit, malilili, at ditak-ditak milalako pag-asa. Malyaring ing panamdaman tamu, atin tamung malating bage na pwedeng ibie. Pero king gamat ning Dios, agyu na lang gamitan rening malating bage ngareni para maging himala king bie ning metung a tau. Minsan, ikatamu ing sagut karing pangadi da ring aliwang tau na minsan ali tamu balu. Ing God's will pu pala, apin la retang pamilyang ali da ka sinukwan at binili. Ing God's will pu pala, apin ya pala itang kaluguran na migsabing, "Yan, kumusta na ka? Yan, ikami nang bahala. Ali mu ne isipan." Ing God's will pu pala, itang kaluguran mu migsabing, "Atyu ku mu keni, sopan da ka." Ing God's will pu pala, itang abe mu at kaluguran mung magsabing, "Kumusta na ka? Lagi kang atyu karing pangadi ku." Kaya para kaku, ing kaburian ning Ginu, ali ya akakit king pambihirang sitwasyun king bie. Akakit ya king taung piniling magpatawad. Itang taung mig-aluk saup king keyang kaparang tau. King misyun a susundu kahit sobra na. At ketang taung pinili na maging matatag, baski masakit ing keyang kabilian. Ali ku man aintindian nung nukarin o bakit peburen ning Dios ing aliwang bage na malyari. Ali ku man pu akakit agad ing himala ning babo. But I am learning to trust that God is working even in silence. And perhaps that is what mission is really all about. Being willing to become an instrument of God. Malyaring ali tamu makagawang maragul a himala. Pero agyu tamung magdalang pag-asa, agyu tamung mamie lugud, agyu tamung makiramdam, agyu tamung magserbisyu, at agyu tamung mangadi. At karing malating bage ngeni, malyaring Dios tagkil yang bie da ring aliwa. So, as I continue my mission, I want to remind myself, I don't have to understand everything God is doing. I only have to be willing to say, "Lord, use me. Let your will be done through me." Bagkus madalas ing himalang panayan tamu, ali na agad-agad ibie makanta kasimpli ning Dios. Sometimes, God is asking us to be part of that miracle. Lord, I may not always understand why you allow certain things to happen. And I may not always see the miracle I am praying for. Bagkus pu, kalupa nang Apung Monica, bisa ku pung mabiasang magtiwala kahit king paninaya, kahit king katahimikan, or kahit king ating dadalanan. Dadaun ku ngan pu, karing gamat mu, ing kakung planu, ing kakung takut at panamdaman. Kapag pu ing kaburian mu aliwa king kaburian ku, dinan mu ku pung lunus na tanggapan na ating kasalpantayanan. At kung ausan mu ku pu na maging parti ning himala, dinan mu ku pung sikan lub para magsabi kekang opu. Because in the end pu, I do not want my will to be done. I want my will or my life become an instrument of yours. Lord, let your will be done in me, through me, and because of me. And even if I never see the miracles in own my eyes, may I have enough faith to believe that you were working all along. Sasabian da, masikan ku lub. Sasabian da, matapang ku. Nagyu ku ngan at alampasan ku ngan. Pero ali da akakit, makananu kung makalunus keka na gawan ing mayan ing dadalanan ku. Lord, tahimik ku pung mamasa. Ika na pung bahala king dulu ning kwentu ku. Amen. Dakal pung salamat, Kuya Ian, king pamidake yu, king karanasan yu, king bie yu, at pamigunam king meging bie na pu Santa Monica. Indu Santa Monica, gabe king bie, mipnung pamanusig at pamanyuku king banal a kaburian ning Ginu. At kabang susundu taya pu ing kekatamu pung nobena misa, agkatan da kayu pung manahimik, at kabang panayan taya pung mag-umpisa ing misa. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kaniti pung aldo, pagmasusyan na ning Santa Iglesia ing kapiesta ning pangareyna na banua ning Nuan a Birhen Maria. Kambe da pu ding kekatamu pung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mr. and Mrs. Ray Agustin, Mrs. Asuncion Quintela, Mrs. Estrella Angeles, Miss Aiza Chanco, Miss Elisa Aguas, Mr. and Mrs. Domingo Dizon, Miss Brother Danilo and Sister Lucita Cordero and family, Brother Reynaldo Cordero and family, Brother Eduardo and Sister Leonida Cordero and family, Brother Antonio and Sister Rosie Teodoro and family, Brother Carlos and Sister Rosemary Cordero and family, Brother Emmanuel and Sister Nerissa Trinidad and family, Mr. Jojo and Mrs. Joyce Manalo, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Ditz and Nita David and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Ferdinand and Erin Lising and family, Joey and Norturla and family, Cecil Borja and family, Anita Carlos and family, Andrea Gomez, Irene Beryl Bonus. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Maria Eliza Herrera. Special intention, Midel Malonzo, Remedios Velasco and family, Ian Bondoc, former Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Punsalan, Nerissa Trinidad, Maribel Bucad, Rosemary Cordero, Madeline Pilao, Ariel Josephine and Joshua Joriel Macabali, Ning Torres, Gemma Lumba, Alma Utsinada. Guidance of the Holy Spirit to pass the board exam, Rowency Napao. Good health, Arlene De Leon, Pelino Muno David, Maria Paz Navarro, Carlos Corpus. Para king malalagwang kapaldanan da ri Irene Sanchez, Lea Amor Manalastas, Anita Carlos, Lou Garcia, Mike D. Kleiner Bayani, Joel Parungao, Danilo Gonzalez, Marilyn Manalang, Reynaldo Ventura, Bea Isabel Malyari, Rizalina Tolentino, Lisa Manalo Manalang, Rosel Montemayor, Rosalie Gabriel, Leonor Salazar, Eliza Reintulio, Monica De Leon, Virginia Sumawang, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Celia Lagason, at Belia Trinidad. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Anuario, Erlinda, Raymundo, Rosario, Severino Senior, Federico, Giancarlo, Rafael Luis, Emerito, Corazon, Monsignor Constancio, Luisa, Julian, Maria, Estelita, Bienvenido, Joseph Ryan, Elisa, Janet, Fernando, Jacel, Rovina, Bernabe, Shirley, Jose, Magna, Romeo, Guillerma, Erlindo, Eleuteria, Benjamin, Felix, Peregrina, Angel Joy, at ding baldang kaladua king purgatorio. Ding kekatamu pung mag-offer kaniting kalimang aldo, manibatan la pu at CPC na pu ning Barangay San Carlos, Santo Rosario, members and officers da pu ring Children of Mary Immaculate, members and officers da ring Knights of the Blessed Sacrament, at Legion of Mary, at Servi Dei Choir. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pu Reverendo Padre Ivan Reggie Torno. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing Ginu manatili ya kekayu. Mayap a bengi kekayu ngan, my dear brothers and sisters. Ngeni pung aldong iti, pagmasusyan taya ing memorial ning pangareyna ning Nuan a Virgen Maria. Makanyan mu naman a kekatayang susundu ining kekatamung nobenaryo, parangal king kekatamung patulunan ning kekatamung balen Mexico, i Santa Monica. At ba tang matampang magmasusi kaniting banal a Eukaristia, kekata lang ganakan ampon pagkalungkutan ding gewa tamung kakulangan. Ika ing dalan mi painturu king Ibpa, Ginu pakalulu. Ika ing mamatawad karing kasalanan mi, Kristo pakalulu. Ika ing tuturu king dalan painturu king kayapat kanawan, Ginu pakalulu. At ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala tamu ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. Ibpa, pigkalub meng maging reyna at indu mi ing indu ning Anak mung bugtung. Ipagkalub mu sana king lalam na ning kayampunan na, a pakiabutan ming miras king ligayang sasadya mu para karing anak mu, king kayarian mung alang angga. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Kanitang misan a panaun, mengapakarine la ring tribu nang Zebulun at Neftali dapot magdala yang dangalan ing daratang a panaun para karela, manibat king Mediterraneo, papunta king dane aslagan, karing lugal a atyu lipat ning Jordan, pati na king Galilea, mismu a panuknangan da ring dayuan. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king kakarinan a madalumdum. Dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binye mu karela, O Ginu. Meging maligaya ya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula da ring tau neng titipunan da lang pupul da, o neng pirarakayan da ing pibandian a asamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati na ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipus ta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal at ing unipormi rang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling ing anak mu mibait ya para kekatamu, ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu, at ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing amanu ning Ginu. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu kakung amanu. Makiramdam ka, o babaing maging reyna, tingiran mu ing kakung amanu, kekang kamag-anak at kabalen, keka la ngan kalingwan. Bustan ing laguan mung tagle yang pagnasan ning Ari, ya ing Ginu mu, inya pamintuan me. Ing prinsesang king palasyu manuknangan, ala yang kapara king keyang leguan. Ing imalan nang susulud, gewa king gintung sinulad. King malagu nang susulud a imalan, makanyan de king ari tairan. Alalayan de ring keyang damas, at miyarap mu naman king aring marangal. Miras la king tula at saya, at dela no king palasyu ning ari. Ika, o ari, mikamarakal kang anak a lalaki, ban karing pipumpunan mu, manalili at maging ari. Gawan mu lang mamuntukan a miral king meto ketawan. Nuan ka, O Birhen Maria, uling paniwalan mu king imbalita na keka ning Ginu mipatutu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Mateo. Kanita, inarapan na lang Jesus ding tau at ding keyang alagad, at ngara, ding eskriba at Pariseo, ila ring mirinan kayupayan palino king batas nang Moises. Inya pamintuan yu at tukyan ing nanumang panururu da. Dapot e yu pakiapusan ing karelang daraptan. Manaptas lang mangabayat a karga at papusan da karing tau. Kabang ila naman agyang metung mu man karing taliri da, e ra kikimut bang saupan la ding magkarga kareti. Pakitang tau ing sablang dapat da. Alben yu nung nu la anti pangalapad ding karelang pilakteria at pakakaba-kaba da la ring borlas ding karelang balabal. Maburi lang lulukluk karing kabisera istung makipamiesta la at karing piling luklukan karin king sinagoga. Tutu rang buri ing pupugayan da king palengki at ausan da lang maestro. Dapot ikayu, e ko payaus maestro, pablasang mikakapatad kayu ngan, at metung ya mu ing kekong maestro. E ye ausan ibpa ing ninuman keti yatu, anti na ning atin kayung metung mung Ibpa atyu banua. E ko payaus talaturu, uling atin kayung metung mung talaturu, at ya ing Kristo. Ing pekamarangal dili kekayu, yang maging talasuyu yu, at ing ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya. Ing ninumang mibababa king sarili na, mitas ya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Pasibayu, mayap a bengi kekayu ngan, my dear brothers and sisters. Ngana pu ning kekatamung binasang ebanghelyo para ngening aldong aiti, siguraduan tamu kanu na potang atin tamung gagawan, iting kekatamung gagawan manibat ya keng kapilubluban ning kekatang pusu. To the point na ala yang pamialiwa nung nanu itang atyu keng isip ampong pusu tamu, ketang gagawan da ring kekatamung gamat. Other than that, everything lupang pakitang tau ing eganagana, ngana sasabi ning kekatamung ebanghelyo. It is a gospel about warning us about hypocrisy. Ne po? Ngana sasabi ning kekatamung ebanghelyo, ing kanung hypocrisy, e paburen kalupa da rening maging kayung kalupa da ring Pariseo, ngana. Na waring gagawan da reng Pariseo. E wari reng Pariseo, ngana ning kekatamung ebanghelyo, mamili la kanung mabayat a pusanan at aliwa naman ilang mamusan kareti, papusan da karing aliwa. Mamili lang lugar itang pekamasanting dili, bakanta pugayan da la ring tau. Pakitang tau ing gagawan da, ngana ning ebanghelyo. Ing pung hypocrisy, hypocrisis, keng amanung Griego, ing buri nang sabian, to play the part. Ne? Marti, umarte ka. Ikwa de pu ini keng minunang gawi da reng Griego, na potang deng actors da reng Griego, manyulud lang maskara. Potang acting, atin lang maskarang susulud, mangaragul a maskara, bakanta retang taung atyu ketang pekagulut, akit da la. So, actors, they wear masks. Karin ya pu meyakwa ing amanung hypocrisy, to wear mask, to play the part. Ing Ginu, ing amanuan na kekatamu, remove your mask. Lako me itang kekang maskara, bang mayakit ya ing kekang tutung lupa. Bang mayakit ing nanu ing atyu keng kekang kapilubluban. Siguraduan tamung nanu ing atyu keng kekatamung kapilubluban, ya naman ing lulwal keng kekatang asbuk, at ya naman ing papalto ning kekatamung gamat. E mu sasabian kaluguran me ing Apung Ginu, kaybat tampalasan ka kareng kapara mung tau. Ala kang pakialam kareng kapara mung tau. That is not the way of the Lord. Aliwa pu ita ing paralan na ning Apung Ginu. E mu sasabian, kaluguran ko reng pakakalulu, nga mu. Buri ku kayabe ku la reng pakakalulu, nga mu. Kayarian nita potang makagulu la, e mu balu makananu kang manos gamat, uling isip mu marinat la reng kekang penalan. You have to talk your walk and walk your talk. Itang alang pamiyaliwa ketang nanu ing laman ning pusu mu, ketang kekang gagawan. You know, nanu ya pu ing kabaligtaran na ning hypocrisy? Aku lawe ku e man authenticity e. It is sincerity. Sincerity. Sincerity, sin without cere, wax, alang wax. What you see is what you get. Itang tapat, itang tutu, itang nanu ing atyu keng kekang kapilubluban, o ita ing kekang palwal. E mo gagamitan, tuturu na pu na kekatamu ning Ginu, e mo gagamitan deng nanumang titles a akakua tamu keng kekatang pamibie-bie, bang paragulan ing kekatamung sarili, or more so, ing kekatamung buntuk. Deng title a akakua tamu keng kekatamung pamibie-bie, accomplishments as we see them, nanu, accomplishments as we see them, deni e la sukat maging dalan ning pangaragul ning kekatang buntuk at lawan deng kaparang tau anting mas mababa kekatamu. Lalu na retang alang pegaralan o kulang pegaralan. But rather, these titles of power, they should lead us towards empowering other people. Ing tune kapangyarihan, ala yu ketang lapad na ning kekang lagyu, ning kekang impluensya, ning kekang kwalta. Ing tune kapangyarihan, atyu ya ketang makananu mong pasiknangan ding aliwa, at makananu mong tairan papunta king Apung Ginu. That is what real power consists in. Real power empowers. O ita pu ing panagkat na kekatamu ning kekatamung Ginu, kaniting kekatamung binasang ebanghelyo. To be sure, ing Ginu, e ne man against kareng mialiwang titles or mialiwang positions of power. Anya sinabi na pamintuan yu nung nanu ing karelang kausukan, ngana keng binasa tang ebanghelyo. Pero itang karelang daraptan, e yu pakiapusan, ngana. How do we translate that keng kekatamu pung modernong pamibie-bie? Keng kekatamung kabilian ngeni, bang kanita mas maging yang konkreto ing kekatamung pisasabian. Bisa kang, alimbawa, bisa kang mika position of power, kailangan siguraduan mung muna agyu mu at trustworthy ka, at kadua na nita, siguraduan mung gamitan me ing kekang posisyun, e bang lumapad papil, o kaya bang kanita mikwalta, nune gamitan me ing posisyun mu bang kanita mangat la kabilian deng kekang kaparang tau. Gamitan me ing kekang impluensya bang kanita ding aliwang tau mangat la naman pamibie-bie. Itang aliwa mu, ita mu ing mamangat keng kekatang kabilian, kabud linukluk tamu keng lugar ning kapangyarihan, nune deng balang tau, maragul man o malate, deni ngan mamangat la abe-abe tamu. Incidentally, today, we are celebrating the memorial of the Queenship of Mary. Queenship, metung a title a babie keng Indung Birhen Maria. And nobody understand titles and power more than our Blessed Virgin Mary. Aintindian na ning Birhen what it is to be powerful. Anyang mabibie ya, e na ne man ginamit ing kayang pangaindu ning Dios, bang kanita lawang mababa reng kayang kaparang tau, bang kanita magsamantala at magpakakwalta, bang kanita maging yang malapad ing kayang impluensya. No, Mary did not do that. But what she did is, muna, pintalan ne ing kayang pisan Isabel at dininan neng mayap a amanu. Binisita ne ining kayang pisan a matyu na keng katua, bang kanita dinan neng mayap a amanu at metula ya Isabel. What did she do? E wari anyang kasalan karin king Cana ing Nuan a Birhen Maria, iya mu naman ing sinabi, anyang ikit nang kulang na ing alak. At sinabi na king Ginu, nanu ing sinabi na karening alipan, o nanu karetang mag-serve, nang sinabi na ning Birhen, "Do whatever he tells you to do," ngana. Gawan yu nung nanu ing pagawa na kekayu. E na sinabing, "Oy, anak da ka, mamintu ka kaku, kulang no alak, gawa kang marakal a alak." No, ing sinabi na, "Gawan yu nung nanu ing pagawa na kekayu." And when she was at that most painful moment, na akit neng atyu king makapaku ya ing kayang anak king krus, papaten de, ing Nuan a Birhen Maria, anyang tiniplad no ngan ding e gana-gana, ing sabi nang San Juan, atyu ya keng kabitisan ning krus ing kayang indu. She was there, standing by her son. At ikit tamu that that is what power consists in. Ya pin pala ini ing tune makapangyarihan. Anya pin, anyang minuli ne king banua ing Ginu, meging masala keng Santa Iglesia na ing Nuan a Birhen, meging ya namang reyna ning banua ampong yatu. Not because sinolo ne ing kapangyarihan, not because kimkam ne at migsamantala ya kaniti, not because ing buri na, nung nanung buri na, ya mu kabud ing malilyari at mararapat, nune ing Nuan a Birhen, she empowered all her children. Itamu ngan included. Anya pin pu, the Queenship of the Virgin Mary, iya ing kekatamung pwedeng pakiapusan, lalung-lalu na king kekatang pamibie-bie. It is all right if we seek achievements in life. It is all right if we seek titles of power in life or seek positions of power in life, for as long as we know how to handle it properly, for as long as we know how to use it properly, for as long as we use it in order to empower, especially those people who are marginalized, those people who have no voice of their own, and those people who have no one to fight for them. Anya pin pu ngening aldong aiti, o yan ing kekatang panalangin kaniting kekatamung Santa Misa. Ginu, kalupa na ning Nuan a Birhen Maria, turuanan mu kami makananu ing ustung paralan bang kanita mikakapangyarihan kami. Dinan mu kaming ustung giya, Ginu, bang kanita itang kapangyarihan a atin kami, whether in our capacity as pengari keng pamilya, or as leaders na ning pisamban, o kaya as leaders na ning kekaming balen, keng nanumang paralan, gamitan mi sana, Ginu, ining kapangyarihan a ini, bang mipanono at minawa la kabilian dening kekaming kapatad, lalu na rening magkakasakit. E ya sana maging dalan at tuksu ining kapangyarihan a ini, Ginu, bang kanita ikami magpakasasa kami at gamitan mi ya keng kekaming sariling kapagnasan. Let that be our prayer and reflection para kaniting kekatamung Santa Misa. Talakad tamu pu. King balang kayadwanan, nga tamung manigapu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia at ding keyang pamuntuk, kalupa ning Birhen Maria, manatili ya sanang mapagkumbaba at mapamintu king Dios, maging imakulada neng esposang Kristo, king ningning ning banua, ipanalangin ta king Ginu. Para karing kekatamung pamuntuk laiko, atalastas da sana king ing Dios parangalan no ring mapagkumbaba, dapot lilibakan no ring mapagmatas. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang babai king mabilug a yatu, abalu ra sanang ibat kang Birhen Maria nung makananung maging mahinhin at malinis, ban ataguyud do ring lalaking misane king kayapan, imbis na mangagyag king kaibugan at tuksu, ipanalangin ta king Ginu. Para karing kekatang sarili, parati ta sanang mikatapat at kabilugan a pusung debosyon kang Maria. E mu kapamilatanan ding amanu, nune babo ding sabla, king pamanuki karing keyang alimbawa, kapamilatanan ning pamanupad king kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, pakiramdaman mu ing sablang panigapu ning kekang anak, uling ika ing Ginu mi, mangga man king alang angga. Manalangin kayu, kapatad, bang iting kekatang daun matanggap ya arapan ning Ginu a Dios tamu. Ibpa, king pamigaganaka mi king Nuan a Birhen Maria, yampang mi la keka ding ain mi kambe ning panigapu mi, a mantabe sana kekami ing kasaupan na ning Ginu ming Jesucristo, midaun king sarili na king krus, anting kalinis-linisang ain, yang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. Itas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pengagli ne king kalinis-linisan nang sepupunan ing amanung minuna nang tinggap ning kalinis-linisan nang pusu, at king kapamilatan ning pamibait na king miglalang king sabla, sinese ne ing banal a kapulungan king kamumulan na. Lalam na ning krus, tinggap ne ing tauli nang panabilin ning lugud ning Anak na, at kipkupan ne anting Anak na ring sablang ginising nang Kristo king panibayung bie. Inabe na la ring panalangin na karing panigapu ring apostoles, karing abe-abe nang manenaya, king panyatang ning Banal a Espiritu mu, at ya ing meging ganap a padrun ning Santa Iglesia a manalangin. Uli nita, kambe ring sablang koros ding angeles karing banua, daralit ing kekang ligaya at ngamingan pupuri. Ika pin ing banal Ibpa, ikang sibul ning kabanalan, uli nita panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu anting titipang ambun kareting ain, bang pabanalan at para kekami gawang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan. Kinua neng tinape, pesalamatan na ka at pinuri, diwang ne karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pesalamat at pinuri. Diwang ne karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti, ikongan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu kekayu't karing dakal para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatay at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu keng matampang talakad arapan mu't sumuyu keka. Ikami ngan sang misulu-sulu king katawa't daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leon, ing Papa mi, Florentino, ing Obispu mi, at ding sablang pari. Ganakan mu la ring kapatad ming minuna na king pepainawa king pihung kapanayan, king pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu kami at ding sablang meyangu bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, i San Jose ing mal nang esposo, ring apostoles ampong santos, mibie-bie kalugud-lugud keka kekaba ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, anting metung a familia, maus tamu king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa keng parati king pamanalipan ning kasalanan, mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panaya at pagsadyan mi, panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapang lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning Santa Iglesia mu, layun meng pamayapat pisan metung a nagpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. Ipakit tamung misasanmetung king kapayapan. Peace be to everybody. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus ing Kordero ning Dios, nyo ing Korderong milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu, itamu sablang mayayaus kaniting banal a komunyon. Ginu. Manalangin tamu. Ibpa, king pamagmasusi mi king kapigaganakan ning Nuan a Virgen Maria, tinggap mi ya iting banal a sakramento, mangaintulid kami naman sanang makapakiabe king alang anggang pamisulu-sulu king ligaya mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mapilan mu pung paganaka at kapabaluan. Bukas pu, August 23, ing kekatamu pung kanam a aldo ning kekatamu pung nobena misa, parangal kang Santa Monica. Aldo ya pung Domingo, so tukian tamu pu ing regular schedule tamu pu bukas. Alas 5 na pu ning gatpanapun ing nobena panalangin, 5:15 ya pu ing mission talk, at 5:30 ya pu ing kekatamu pung banal a misa. Ating manimuna kekatamu bukas ing Reverendo Padre Jasper Lawrence C. Sanita. At ding pu mag-offer pu bukas, ding CPC, ampong parokyanos da pu, parokyanos tamu pu king Santo Domingo Village, ampo pung Laput, ding members and officers pu ding EMHC, ANF, Knights of Columbus, ampo pu ding AD 1581 Choir. At keng pung daratang a kapiestan ning kekatamu pung misa, adwa la pu, alas 6:30 na pu ning abak, ampo pung alas 6 na pu ning bengi. Keta pung alas 6:30 ning abak king Huwebes, deng pung magmisa deng kekatamu pung Domus Pastorum Fathers. At ita pung alas 6 na pu ning bengi, panimunan ne pu ning kekatamu pung Arsobispo, Most Reverend Florentino G. Lavarias, DD. At king lagyu na pu ning kekatamu pung kura paroko, Yamon Dixie Paras, kambe da pu ding kayabe kung bibilug king Parish Pastoral Council, panimunan na pung Kuya Paul Elijah Mandap, Parish Finance Council di Kuya Chris at Ate Rona Gomez, antimu rin ding Fiesta Committee 2026. Pasalamatan tala pu ding anggang mig-offer pu kaniti pung kalimang aldo, ding menibatan pu king Barangay San Carlos, Santo Rosario, ding members and officers da pu ding Children of Mary Immaculate, Knights of the Blessed Sacrament, ampo pung Legion of Mary, at Servi Dei Choir. Dakal pung dakal a salamat. Antimu rin pu, pasalamatan tala pu ding mig-serve pu kaniting misa, ding kekatamu pung EMHC lector, ding kekatamu pung church greeters, ding kekatamu pung media ministers, ding kekatamu pung choir, ding Prex Choir, dakal pung salamat. At karing kekatamu pung altar servers. Siyempre pu, pasalamatan tamu pu ing migmisa tamu pu kaniting aldo, ing kekatamu pung resident priest, Reverend Father Ivan Ray Torno. Salamat. At pasibayu pu, bukas, mikit-ikit tamu pu, 5 o'clock in the afternoon. Dakal pung salamat. Pero pu retang kekatamung regular masses, bukas, tuloy la pa mu rin uling Sunday ya ne pu. So that means, atin tamu rin 6:30 a.m. misa, and then 8 o'clock, ampo pang 9:30 a.m. misa. And then, ita pung nobenaryo, maganap ya, itang kalupa nang in-announce nang Brother Jonathan. Agaran da kayu pung siklod para king panalangin kang Apung Monica. Ipanalangin mu kami, maligayang indu at patulunan ning kekeng balen, Santa Monica. Maging mangaintulid makinabang karing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, talapamatula karing malungkut, tigkilan da ka ring lua nang Apung Monica, ban ikonberti me ing keyang anak i San Agustin king kasalpantayanan kang Kristo, kapamilatan ning keyang panalangin. Saupan mu keng gumulut karing kekeng kasalanan at makatuklas king malugud mung pamamatawad. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, kametung ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Talakad ta pu ngeni at parangalan i Santa Monica. patulunan ming Santa Monica. At ing Ginu manatili ya kekami, kekayu, at bendisyunan na kayu't panuanan ning mayupayang Ginu, king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing kekatamung misa midaun ne. Ume tamu king kapayapan ampon lugud nang Kristo Jesus. Salamat king Dios. Mahinhin matimtiman ka at mapamintung alang kapara. King asal mung tutu, panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu